Według mapy jestem w Puland. Dobra, wiem gdzie ja jestem. Pytanie, gdzie jest mój smok? Widzieliście może mojego smoka? O taki duży, taka rozpiętość skrzydeł, cały czarny, a przede wszystkim piękne, urocze oczy, które łapią za serce. I jak się go drapie za uchem, to jest pełen szczęścia. Po prostu on to uwielbia. Zaufajcie mi, jest najcudowniejszym smokiem, jakiego widziałem. Ale kurczę no, nie mogę go nigdzie znaleźć. Tu go nie ma. Tu też go nie ma. Po prostu nie mam pojęcia, gdzie on może być. No, patrzcie jaki on jest piękny i uroczy. No nie da się go nie kochać. Nie powiecie, że on nie jest najcudowniejszym smokiem na świecie. Spójrzcie na te jego urocze oczy, no naprawdę. Wiecie co on jeszcze uwielbia? Jak rzuca mu się kość do gryzienia. Patrzcie. Szczerbatek, a porcja. No, jak smok się znalazł, to zostało go teraz nie zgubić. Więc ja będę za nim leciał i jedyne co musicie po mnie zapamiętać to to, że smoki porywają tylko niegrzeczne dzieci.